neu atgoffa pen groes. Does anybody need translation? Wel, diolch yn fawr iawn, Sian, a diolch yn fawr iawn I bawb yn dod allan ynddo. Mae'n bleser o'r mwyaf cael traddodi'r ddarlith hon. Tro cyntaf I wneud ar y testyn sydd gen I dan sylw heno, a hynny o fewn yr hen wylltir sgwar fel ydych chi'n dweud. A mae'n bleser fel llawer o wynebau cyfarwydd, da ni'n hen wynebau de, wynebau cyfarwydd yma, heno cyfeillion a fi'n cyd-frwydro fi dros hanner canrif sydd wedi mynd heibio. Ac wrth ddweud hyn, ydw I ddim llai na chyfeirio hefyd at un sydd ddim efo ni, sef yn diweddar Elwyn Jones Griffith, a wnaeth gymaint dros yr ardal yma a dros Blaid Cymru, aelod gwerthfawr iawn o'r pwyllgor ymgyrch dros y blynyddoedd, a mae'n meddyliau efo fawr ar teulu heno rwy'n siŵr. Mae'n werth nodi mae hanner canrif yn ôl, ar y 15fed o Hydref 1964, y cynhaliwyd yr etholiad cyntaf I mi ymgyrchu ynddi, yn etholaeth Caernarfon. Nid fel ymgeisydd, ond fel hogyn 11 oed o newydd radio o Brifysgol Manceinion. Ar fi'n cychwyn gyrfa diwydiannol efo Fords yn Dagenham, ac wedi treulio 3 mis o wyliau'r haf yn gyflogedig fel trefnydd etholaeth Arfon dros ymgeisydd y blaid y diweddar R.E. Jones. Ac o feddwl yn ôl i'r cyfnod hwnnw, gallwn sylweddoli faint mor bell y mae pethau wedi symud dros hanner canrif, ac eto faint mor bell sydd I fynd. Cyn y byddwn ni fel cenedl yn cyrraedd y dyhead o gennon ni pryd hynny o hynna lywodraeth. A ni edrych ar un taflen o'r cyfnod hwnnw rwan, taflen lliwgar iawn, oedd myfyrwyr Bangor wedi cyhoeddi. A mae'n dangos bot fach i'r blaid, pawb yn Llundain yn cysgu, fot mwy i'r blaid, dechrau deffro, bot mawr i'r blaid, we've got to do something for these Welsh natives. Negas oedd yr un mor berthnasol, nes sydd yr un mor berthnasol heddiw, ac oedd I hanner canrif yn ôl. A nina yng Nghysgod sydd y cofio, ar miri di-ben draw yn ei cael am y rhyfel mawr. Mae werth nodi mae etholiad 1964 oedd y cyntaf I genhedlaeth newydd bleidleisio nad ydyn nhw ddim yn cofio'r ail ryfel byd. A'r to honno yn cenhedlaeth ni, a benderfynodd fod rhaid cael newid gwleidyddol os oedd Cymru fel cenedl am oroesi. Roedd yna 3 ffactor yn dylanwadu'n drwm ar y genhedlaeth ifanc, a mina ni plîs. Yn gyntaf, diweithra gyda'r chwareli, a fi'n cyflogi gymaint ag 20,000 o weithwyr yma Ngwynedd, bellach yn Crebachu, felly hefyd amaethyddiaeth fel sylfaen cyflogaeth cefn gwlad. Roedd y cyn prif nidog, y cydwadwr Harold Macmillan, wedi ceisio dabwyllo yn ystod etholiad blaenorol 1959. You've never had it so good. A dyna sydd oedd i'n Llundain, teimlad cyfarwydd I ni heddiw ynde. Ac I Llundain yr oedd yn pobl ifanc ni'n gorfod gadael I chwilio am waith, neu Birmingham, neu Lerpwl, neu Fanceinion. Ac o'r 15 o fechgyn oedd yn y nosbarth I yn ysgol county fel oedd y bryd hynny, ysgol Syr Hyw, dim ond 4 gyfodd waith yng Nghymru, I 3 arall ohono ni ddychwelyd yn diweddarach. Roedd fel tasa Cymru yn perthyn I diriogaeth gwbl wahanol I fyd de-ddwyrain Lloegr. Bu gorymdeithiau'r chwarelwyr diwaith Arfon, o ben y groes I Gaernarfon, gorymdaeth a ddisgrifir yn y gyfrol difyr gan Gareth Thomas a gyhoeddwyd eleni y Welsh Dawn. Cyfrannodd y brotest honno at ddeffro ymwybyddiaeth genhedlaeth iau, nad oedd y math sefyllfa economaidd yn dderbyniol, ond prin y clywyd y gri am bolisïau economaidd newydd yn Llundain. Yr ail ffactor a ddylanwadodd arna ni oedd rhagolygon truenus yr iaith Gymraeg. Roeddwn ni wedi gweld nifer y siaradwyr Cymraeg wedi gostwng o 50% ar droed y ganrif I 26% erbyn 1961. Doedd dim statws swyddogol gan y Gymraeg mewn cyngor, na Senedd, na Llys Barn. Saesneg oedd yr iaith a arfodwyd arna ni ar gyfer dibenion gweinyddol cyhoeddus gan ddeddf uno 1536 a doedd fawr ddim wedi newid ers hynny. Prynodd y rhaglenni Cymraeg ar y BBC, y Welsh Home Service, cyn geni Radio Cymru. A dim ond amball hanner awr, fel fyddwch chi'n cofio, ar y teledu yn hwyr gyda'r nos. Dim rhyfedd I Saunders Lewis, ddarogan ni, ddarlith ffurfiannol tynged yr iaith yn 1962, a byddai'r Gymraeg yn marw erbyn diwedd y ganrif, onid oedd newid yn agwedd pobl Cymru tuag ati, a roedd hynny'n taro i'r byw efo'r genhedlaeth ifanc Cymraeg yma yng Ngwynedd. A'r trydydd ffactor, ar ys prin angen sôn amdano, y tryweryn ynde.
y ffaith fod Dinas Lerpwl yn gallu meddiannu cwm, taflu pobl Capel Celyn o'i cartrefi, boddi'r ffermydd, a gwneud hyn gyda sêl bendith San Steffan a diystyrun llwyr barn aelodau Seneddol Cymru. Ond wedi'r cyfan, i Senedd, nhw oedd yn San Steffan, nid yn Senedd ni. A daeth yng nghenhedlaeth i yma Ngwynedd i sylweddoli os oedd un ffactor allai ddarparu gwell rhagolygon am waith i'n pobl ifanc, allai warchod rhagolygon yr iaith Gymraeg, ac allai amddiffyn tir Cymru rhag ffawd a rybuddiodd cynnon amdano ni gerdd o gofio gwersi Dyffryn Ceiriog genhedlaeth yn gynharach. Cael Senedd yn hunan ar dir Cymru ac yn atebol i bobl Cymru oedd hwnnw. Cystal heddiw wrth i awdurdodau Lloegr unwaith eto lygadu Gogledd Cymru ar gyfer cronfeydd dŵr newydd i gyflenwi ar gyfer y diwydiant ffracio am nwy yng ngogledd orllewin Lloegr. Cofio union eiriau cynnan. Beth waith o dychryn dan faes. Beth waith o deigrin ar fy ngrydd. Wrth synfyfyrio ar y trais a llwython odrem. Daeth y dydd i ffoi o flaen y llyd a fydd. Pwy dyn ni i gadw stŵr. Ffarmwr yn y ddau, a gof a chrydd. Cleddwch ein cartref dan y dŵr. Na ddim adrodd y cyfan, ond o werth cofio'r gic amserol yn y bennill olaf. Gymro, os ydwyd eto'n rhydd, yn morol. Neu fe gladd y gŵr, nad yw clawd offaidd o'n lydd, gwm ar ôl cwm o dan y dŵr. Un peth yn unig allai'n newid y ffactorau hyn, sef i ni feddiannu grym gwleidyddol yn ein dwylo'n hunan cael ymreolaeth i Gymru a mynnu yn bod ein tynged ni o ran tir a gwaith a iaith yn dwylo'n hunan. Roedd hyn oll i raddau yn fatar o genhedlaeth. Lleiafrif yn y genhedlaeth hun oedd ar hyder i ddatgan nad oedd gan y pleidia yn Llundain ateb i'n dyheadau fel gwlad a chenedl. Cenhedlaeth oedd nhw a gollodd eu rhieni yn y Rhyfel Byd Cyntaf, a chwalwyd gan ddirwasgiad y 30au, ac bu'n rhaid iddyn nhw hefyd fynd i ymladd yn yr ail Ryfel Byd. A dim ond lleiafrif ohonyn nhw oedd yn uniaethu ar Gymru yr oedd ni plant yn dyheu am ei chreu. Roedd y to ifanc yn rhyfeddol o gytun, a mae werth edrych ar daflen a luniau sy'n ar gyfer ymgyrch etholiad 1964, sef apel i ieuenctid Arfon. Mae hi yn fan hyn. Ar y blaen, yr englyn gan yr anwyl diweddar y swydd Gerall Lloyd Owen i'r etholiad, ble oedd R.E. Jones yn sefyll dros Blaid Cymru. A'r englyn ydy o'r tri am fynd i Lundain i adrodd yn Llywodraeth Prydain. Rhowch hŵr a fedr eich harwain, rhowch R.E. gorywch y rhain. Ac ymhlith y gwneba ifanc pryd hynny, cofiwch, Penry Jones Llandedrog, Elizabeth Miles Wain Fawr, Geraint Jones Porthmadog, Emlyn Davies Llanberis, Mair Owen o Ben Groes Meth Gwrs, Roeg Penry, bellach wrth gwrs, Mena Owen, Mena Taylor Shore, bellach yn deg Garn, Geraint Lloyd Owen. A'r mwyaf oll ohono ni y diweddar anwyl Hwmfra Roberts Talsarn. A mina yn ei plith nhw. Roeddwn ni wedi cael y profiad o ymgyrchu mewn etholiad seneddol am y tro cyntaf prin 2 flynedd yn gynharach. Adag is etholiad Maldwyn pan safodd Islwyn Ffowc Elis am y tro cyntaf dros y blaid. A Myrfyn Owen Groeslon yn ddiweddarach yn olynydd i Peter Scott fel pennaeth y Wildfowl Trust yn Slimbridge. A mi'n i lawr i ymgyrchu yno am dridia dros gwyliau'r pasg. Gan aros gyda'r cynrychiolydd y diweddar Trevor Edwards. Ac da gweld Arfon yma. Arfon yn cefn aros efo Trevor y fyny, wrth gwrs, ewyth yr Arfon. Anfonwyd ni gan fasio am y tro cyntaf erioed i'r ffermydd ar y ffin rhwng Cymru a Lloegr, ger pentre Middleton rhwng Trallwng ar Amwythig. Roedd y blaid yn glawd a mi'n gorfod mynd a phamffledi yn amlinellu polisi amaethyddol y blaid, ble mae o, ac yn gorfod ceisio gwerthu nhw am 6 cheiniog yr un i'r ffermwyr. Cyrraedd y fferm gyntaf, a gweld ffarmwr yn edrych yn dywyll arna ni dan i gap stapel. Ni'n gofyn a ddymunau brynu yn polisi amaethyddol. Yntan cipio pamffletyn o'n llawi, yn edrych arna fo ac yn pwyntio'r mynyddoedd tua'r gorllewin gan boeri allan y geiriau. You see them there hills, well get back to them. Roedd canfasio pryd hynny dros y blaid yn brofiad, ac mae'n syndod i mi ddal ati, yr eiron i oedd, degawd yn ddiweddarach pan ges i'n ethol yn aelod seneddol Arfon, a lobi cyntaf i gyfarfod yn Hir Cyffredin oedd lobi amaethyddol o'r NFU yn Sir Drefaldwyn. Roedden nhw wedi dod i ymbil am gymorth yn yr argyfwng amaethyddol oedd ohoni, ac wrth i mi ysgwyd llaw gyda'r ffermwyr gan ofyn iddyn nhw ble oedden nhw'n hannu,
Dyma un yn ateb, from Middleton. Gallwn ni ddim llai na meddwl o gofio am y them there hills. Geiriau'r adnod, dychafaf y llygaid i'r mynyddoedd ynddo. Yn sicr, roedd hinsawdd gwleidyddol digon anodd yn y 60au. Ond os oedd yn eithriadol siomedig i rywun o statws islwyn ffowcelus ddod yn bedwerydd gyda 600 o bleidlais, daeth is-etholiad arall yn 1962 i'm hysbrydoli, is-etholiad West Lothian. Enillwyd y sedd gan lafur gyda dros 20,000 o bleidleisiau, ond daeth Billy Wolfe o'r SNP yn ail parchus iawn efo 220 o bleidlais. Digon i margyhoeddi ag gallan nina hefyd yng Nghymru am canu at newid gwleidyddol trwy'r broses gyfansoddiadol, yr union neges yr oedd Gwynfor Evans yn ei ffregethu i ni fel cenhedlaeth. Roedd canlyniad Arfon yn 1964 yn siom aruthrol. Pleidlais R.E. Jones i lawr o'r 7,293 a gafodd Dafydd Orwig yn 1959 i 6,998, ac yn drydydd ar ôl Goronwy Roberts Llafur ac ar ôl y Tori hefyd. Roedd ni wedi dysgu gwers gwleidyddol caled, nid ar chwarae bach mae newid agweddau gwleidyddol yn cenedl. Ac eto, i'r blaid ymladd 2 sedd ar 20, gan golli ernes ym mhob un ohonyn nhw ag eithio Arfon a Meirion. Roedd na lygedyn o baith. Enillodd Gwynfor Evans 5,500 o bleidleisiau yng Nghaerfyrddin, gan dyblu pleidlais 1959. A mae'r gweddill yn hanes. Yr is-etholiad gwbl anisgwyl yng Ngorffennaf 66 wedi marwolaeth Megan Lloyd George, a Gwynfor yn cipio Caerfyrddin. Os oedd canlyniad Billy Wolfe yn ysbrydoliaeth i mina, roedd llwyddiant Gwynfor yn Nghaerfyrddin yn ysbrydoliaeth syrdanol i'r Sgotiaid. Ym 1967, cwta 15 mis ar ôl buddigoliaeth Gwynfor, enillodd Winnie Ewing is-etholiad Hamilton i'r SNP. Sbardunodd hwnnw ganlyniad syrdanol i ni yn is-etholiad Caerffili ym 1968, pan ddodd Phil Williams o fewn 1,800 o ennill y sedd oddi ar y lafur. Ar blaid am y tro cyntaf yn cael dros 40% o bleidlais. A dyna'r cefndir i etholiad cyffredinol 1970, pan ddodd Robin Lewis o fewn 2,300 o ennill Arfon, a llwyddodd Donald Stewart i ennill sedd seneddol i'r SNP am y tro cyntaf mewn etholiad cyffredinol. Roedd llwyddiant Plaid Cymru wedi sbarduno cenedlaetholwyr yr Alban fel roedden nhw hefyd wedi yn hysbrydoli nina. Dyna fu'r hanes, ac mae'r hanes yn parhau. Felly wrth droi at oblygiadau referendum yr Alban 2 fis yn ôl, cystal i ni atgoffa'n hunain o un o ddau o ffeithiau. Yn gyntaf, ni fy'r Alban erioed yn rhan o'r ymerodraeth Rufeinig. Bod yr iaith Brythoneg yn iaith orllewinol a de-orllewinol yr Alban, nid oedd erioed yn iaith genedlaethol, na'r Gaeleg chwaith, ceir o fewn yr Alban amrywiaeth o ffrydiau ieithyddol a diwylliannol i'r genedl sydd ohoni heddiw. Dim ond ers 1707 ydy'r Alban dan Bawen San Steffan. Cyn hynny, roedd gan ei llywodraeth ei hun, ei senedd ei hun, a chyfundrefn gyfreithiol unigryw sy'n parhau hyd heddiw. Mae gan yr Alban hanes milwrol sylweddol, a dod yn rhan o'r traddodiad hwnnw wedi ffurfio o fewn hanes yr ymerodraeth Brydeinig. A tra nad oes gan y toriad heddiw ond un aelod seneddol allan o'r 59 sydd gan yr Alban, nid felly fu erioed. Yn etholiad 1955, roedd gan yr unol ieithwyr ceidwadol, fel y gelwyd hwy, fwy o seddi na'r blaid lafur yn yr Alban. Mae gan yr Alban sefydliadau ariannol a chyllidol ei hun a thraddodiad cry ym myd economeg, fanno wedi'r cyfan y cartre Adam Smith. Sefydlwyd swyddfa'r Alban yn ôl y 1885, 80 mlynedd yn gynharach na swyddfa Cymru, a sefydlwyd yn Hachwedd 1964, union hanner canrif yn ôl ynde. Y dilyn yr Alban oedd hanes Cymru yn hynny o beth. Yn ail etholiad 1974, pan enillodd Plaid Cymru 2 sedd, sef Gwynfor, Dafydd a Mina, enillodd o'r SNP 11 sedd allan o'r 71 yn yr Alban, gan ennill dros 30% o bleidlais. Ac yn 1979, yn y referendum ar y ddatganoli, pan chwalwyd gobeithio'n Cymru gyda 80% yn bleidleisio na, cafwyd mwyafrif o'r pleidleisiau dros ia yn yr Alban. Ond oherwydd y rheol hyrt fod rhaid cael dros 40% o bawb ar y cyfresio pleidleisio i bleidleisio ia, gwrthododd San Steffan sefydlu senedd i'r Alban. Dyna pryd fathwyd y slogan, Britannia waives the rules.
Yn y bleidlais o ddiffyg hyder a ddilynodd y referendum yn 1979, pleidleisiodd yr SNP gyda'r Toriaid i dynnu lawr Llywodraeth Lafur Jim Callaghan, oherwydd yr addewid a wnaed gan gyn brifnidog Prydain, prifnidog cydwadol Alec Douglas Hume, a ddywedodd pe bai'r Alban yn gwrthod Senedd anigonol y Blaid Lafur, y byddai Margaret Thatcher yn dod â Senedd llawer mwy pwerus iddynt. Wrth gwrs, bradychwyd yr Alban unwaith eto, dwywaith mewn blwyddyn. Arweiniodd hyn at ffurfio ymgyrch dros gynulliad a hawliod yr hen egwyddor Albanaidd, sef Claim of Right, sef mae gan bobl yr Alban a gan nhw yn unig oedd sofraniaeth dros ei dyfodol. Ychwanegwyd at chwerder yr Alban, tuag at Lywodraeth Thatcher, pan ddefnyddiwyd yr Alban fel maes arbrofi ar gyfer treth y pen, gan ei gyflwyno yno blwyddyn cyn gweddill Prydain. Dyna un ffactor arweiniodd i'r diweddar John Smith wrth ddod yn arweinydd Llafur 1992 i addunedu y byddai'n cwblhau ei waith orffenedig fel cyn nidog datganoli yn 1979. Derbyniodd John Smith egwyddor y Claim of Right gan ei arwyddo ei hun, ac o harnesur egwyddor honno, y gobaith oedd na fyddai San Steffan yn gwirdroi democratiaeth mewn referendum newydd yn y modd o gwneud yn 1979. Egwyddor y Claim of Right oedd yr allwedd i ddatrys problemau Iwerddon, wrth i John Major gydnabod hawl i bobl yno bleidleisio dros ail unor ynys, a hynny'n arwain at y broses heddwch. O gydnabod yr egwyddor yno, roedd yn anodd i Major i wrthod ar gyfer yr Alban, a derbyniodd hefyd mewn sgwrs preifat efo fi bod yr un egwyddor yn berthnasol i Gymru. A mae werth nodi bod David Cameron yn gweithio i John Major yn Downing Street pryd hynny. Ym 1997, adeg y referendum a sefydlodd y Cynulliad Cenedlaethol i ni yng Nghymru, cynhaliwyd referendum yn yr Alban hefyd efo 2 gwestiwn, sef ei ar gyfer sefydlu'r Senedd ac ar gyfer pwera trethi. 74% yn pleidleisio ia dros sefydlu'r Senedd, 63% yn cefnogi rhoddi pwera treth incwm i'r Senedd honno. Ac yn yr etholiad cyntaf i Senedd yr Alban, ym 1999, enillodd yr SNP 35 sedd, gyda 28% o'r bleidlais ar gyfartaledd, 35 allan o 129 sy'n wrth gwrs ynddo. Hynny'n cymharu â 17 sedd, 2 sedd a 15 a enillodd Blaid Cymru, drwy ennill dros 30% o'r bleidlais rhanbarthol. Yn y ddwy wlad, Llafur ffurfiodd y Llywodraeth, ond heb fwyafrif o seddi, ac yn y ddwy wlad, y cenedlaetholwyr oedd y brif wrthblaid. Roedd y pwera gafodd Senedd yr Alban ym 1999 yn sylweddol cryfach na phwera'r Cynulliad Cenedlaethol. Roedd ganddyn nhw o'r dechrau yr hawl i ddeddfu'n llawn yn y meysydd wedi datganoli. Roedd ganddyn nhw ystod eang o gyfrifoldebau gan gynnwys materion megis yr heddlu ac archardau yn yr Alban, ynghyd â'r gyfundrefn gyfreithiol yno. Ac roedd y setliad cyllidol o dan fformula Barnett yn sylweddol fwy hael i'r Alban nag oedd i Gymru. Ar ben hyn, roedd natur pleidlais gyfrannol yr Alban yn ei gwneud yn anoddach i unrhyw blaid ennill mwyafrif dros bawb. Yn yr Alban, mae yna 7 aelod rhestr ar gyfer pob rhanbarth sydd yn y wlad, o gymharu â 4 aelod sydd i'r 5 rhanbarth yma yng Nghymru. Ac oedd hyn yn fwriadol wedi ei gynllwynio i rwystro'r SNP rhag allu cael mwyafrif dros bawb yno. Yn etholiad 2003, cwmpodd canran pleidlais yr SNP i lawr i 23%, ac ar yr un pryd disgynnodd pleidlais Blaid Cymru i 21%. Yn etholiad 2007, cynyddodd Plaid Cymru a'r SNP i canran o'r bleidlais. Y blaid yn codi i 22%, ond yr SNP yn cyflawni gwirthiau, yn codi'r bleidlais o 23% i dros 30% unwaith eto, gan ennill 47 y seddi, un mwy na'r Blaid Lafur, a digon i roi iddyn nhw y cyfle cyntaf i ffurfio Llywodraeth. Ac yn hytrach na ffurfio clymblaid, dewisiodd Alex Salmond Lywodraeth leiafrifol, a llwyddodd i aros mewn gryn tan 2011 trwy weithredu polisïau deniadol i'r etholwyr, yn rhannol oherwydd yr adnoddau ariannol ychwanegol gan yr Alban. Ac yn etholiad 2011, fel da ni'n cofio, digwyddodd yr hyn yr oedd y gyfundrefn pleidleisio i fod i rwystro. Yr SNP yn ennill 69 sedd allan o'r 129 yn y Senedd, sef mwyafrif dros bawb, ynghyd â chael 45% o'r bleidlais drwy'r wlad. Canran gwbl ryfeddol mewn etholiad 6 ochrog fel sy'n bodoli yno. Dwi wedi gosod hyn fel cefndir i'r sefyllfa bresennol, oherwydd mae'n bwysig i ddeall o ble y daeth yr SNP,
o sefyllfa etholiadol cyffelib iawn i Blaid Cymru yn 99 a 2003. A thrwy arweiniad arbennig Alex Salmond, fe lwyddwyd i ennill cefnogaeth trwch pleidleiswyr yr Alban. Aeth yr SNP mewn i'r etholiad yn 2011 gydag ymrwymiad yn ei manifesto i gynnal referendum ar annibyniaeth pe baent yn ffurfio llywodraeth. Roedd yr ymrwymiad rhwla ymerfeddion y manifesto, ddod o rwy'n y tudalen 28 neu rhywbeth oedd o, heb gael profil uchel o gwbl. A maen nhw'n dweud fod yr ymrwymiad i manifesto wedi i gynnwys mwyn rhoddi cysur i bleidleiswyr oedd yn ystyried cefnogi'r SNP, ond ddim eisiau annibyniaeth. Rhoddwyd sicrwydd iddyn nhw trwy hyn, y bys yna ail bleidlais yn codi cyn y bys yna unrhyw bosibilrwydd o annibyniaeth i'r Alban. Cofiwch, roedd hi ddim yn amlwg hyd yn oed ar ôl etholiad 2011, a fyddai'r Alban yn cael cynnal referendum, fod y blaid enillodd yr etholiad yn cefnogi hynny yn ei manifesto. Ar y naill law, mae deddf yr Alban 1998 yn rhoddi i'r Alban yr hawl i wneud unrhyw beth nad ydy yn benodol wedi eithrio, sef y model pwera cadwedig, y Reserve Powers Model. Dyma be mae Comisiwn Silc wedi gymeradwyo ar gyfer Cymru, rhywbeth byddwn ni'n trafod nos fawrth yn Hiraglwyddi, fel ydych chi'n sôn gyda cadeirydd, efo pob plaid bellach yn cytuno cefnogi pwera cadwedig i Gymru hefyd. Fod materion cyfansoddiadol wedi cael ei nodi fel rhai cadwedig yn neddf 1998 ac yn benodol yn faterion yn ymwneud ar undeb Brydeinig felly, dadleuodd Alex Salmond fod na ddim byd i wahardd Senedd yr Alban rhag cynnal referendum. Felly roedd yn hawlio fod ei bolisi o gynnig referendum ar annibyniaeth yn gwbl ddilys. Ond un peth wrth gwrs, un peth ydy cael yr hawl damcaniaethol i gynnal referendum, rhywbeth gwbl wahanol ydy cael llywodraeth ganolog yn Llundain i dderbyn dilusrwydd y canlyniad. Fe welir hyn yn nawr yn achos Catalonia, y referendum y ganhaliwyd yno Sul dwytha, gyda 80% yn bleidleisio ie, ond Madrid yn gwrthod cynabod y bleidlais. Mae Llywodraeth Sbaen yn mynnu nad yw cyfansoddiad y wlad yn caniatáu i unrhyw ranbarth yn Sbaen gynnal referendum i adael y wladwriaeth. A byddai rhaid newid y cyfansoddiad i ganiatáu hynny, a byddai hynny'n gofyn am fwyafrif o holl ddinasyddion Sbaen, nid Catalonia yn unig i bleidleisio dros y newid. Ar un adeg, roedd yn edrych y byddai David Cameron yn gwrthod cydnabod hawl yr Alban i bleidleisio ar annibyniaeth, gan ddadlau mai dim ond drwy San Steffan y cael referendum i gynnal. Ond does wybod sut fath o referendum fydda wedi cael ei ganiatáu felly, o gofio helynt 1979, efo Llundain yn gosod drothwy 40%. Byddai hynny wedi cynyddu dicter pobl yr Alban ac o bosib yn rhoi fwy o wyntfydd i hwyliau'r ymgyrchia. Yn annisgwyl i lawer, cytunodd David Cameron y byddai Senedd yr Alban yn cael trefnu referendum ar y dealltwriaeth y bydden nhw'n cael dilyn arweiniad y Comisiwn Etholiadol, Corff Brydeinig, sydd ar hawl i gynghori ar pa gwestiwn sy'n cael ei ofyn mewn referendum a beth ydy rheola referendum. Cytunwyd ar hynny'n hapus iawn gan Alex Salmond, ac o ganlyniad fe arwyddwyd yr hyn a elwir yn gytundeb Caeredin yn Hydref 2012, 2 flynedd yn ôl, a oedd hefyd yn rhoddi i Senedd yr Alban yr hawl i drefnu'r referendum. Dau ddewis a ganiatawyd ar gyfer y referendum, sef annibyniaeth neu'r status quo. Doedd yna ddim cyfle i bleidleisio dros beth nhw'n galw'n difo max, sef datganoli bron bopeth i'r Alban ac eithrio am ddiffyn materion tramor, brenhiniaeth a rheolaeth dros y fynt. Mae lle gredu fysa hynny wedi cael cefnogaeth mwyafrif sgubol pobl yr Alban, fysa wedi bod ar gael. Ac hwn, i sicrwydd y bysa Alex Salmond yn hapus iawn, pe bai wedi ennill hynny gymaint o ymreolaeth i'w wlad. Ond oedd Cameron yn gwbl amharod i drafod hynny, gan ddeud y byddai newid o'r math yn rhywbeth y bysa rhaid i weddill Prydain fod ar hawl i bleidleisio arno fo hefyd. Cysgodion y Sbaen ynde. Efallai erbyn diwedd y referendum, a'r pola mor hynod agos ag ydyn nhw, i Cameron ddechrau difaru ei enaid nad oedd y trydydd cwestiwn ar y papur pleidleisio. Darpariaeth arall o gytundeb Caeredin oedd y byddai'r ddwy ochr yn derbyn canlyniad y referendum ac yn fodlon gweithio i barchu dymuniad mwyafrif y pleidleiswyr. Roedd y referendum heb unrhyw drothwy a phe bai'r mwyafrif o un yn unig dros annibyniaeth byddai hynny'n ganlyniad dilys ac y byddai Cameron yn ei dderbyn a'i barchu.
Roedd sicrhau cytundeb Caeredin yn gryn gamp ac yn blian yn het Alex Salmond. Ond a bod yn deg, roedd hefyd yn glod i David Cameron. Roedd wedi parchu hawl pobl yr Alban a nhw'n unig i benderfynu ar ei dyfodol. Ac roedd wedi gadael i Senedd yr Alban redeg y referendum. Pan oeddwn i yn Barcelona ym mis Mehefin, dywedwyd wrthai droion gan wleidyddion blaenllaw iawn yng Nghatalonia i bod nhw'n eiddigeddus dros ben o bobl yr Alban ac o barodrwydd Prydain i weithredu mewn môr gymodlon. Roedd byw trwy'r referendum yn brofiad ysgytwol. Teimlais una'r peth ohono, Nina hefyd wedi ymweld ar Alban, welodd chi cadeirydd a nifer sydd yma heno dwi'n gwybod. Fi si yna ddwywaith, ac wedi ceisio ei achub cefn Alex Salmond droion pan oedd y gwleidyddion yn mosod arno fo'n gwbl ffiad yn y dadleuon yn hir y glwyddi. Cyfeirio ato fo'n herma Adolf Hitler ac arlywydd Magabwy ac ydw felly. Ges i fraint o drafod gydag Alex yn gynnar iawn yn y broses pan ges i heibio swyddo yng Nghaeredin ac wedyn yn fwy dadlennol pan ges i ddwyawr efo fo dros frecwast estynedig yn Llundain ym mis Gorffennaf eleni. A teimlaf fel mae llawer, da ni ddim wedi gweld yr ola o Alex Salmond oedd yn ymddeol heddiw. Ac o rando ar ei araith, mae ddigon o dan yn dal yn ei folo. A mae amryw yn disgwyl i weld o'n dychwelyd i San Steffan i arwain y frwydr o hyn ymlaen yn hir cyffredin i ennill yr hunan lywodraeth i'r Alban os ddim annibyniaeth yn sgil etholiad fis Mai nesaf. Yn ystod yr wsos olaf, yr yn gwbl amlwg fod gwahaniaeth mawr rhwng ymateb y cyhoedd yn Glasgow ac yng Nghaeredin. Yn Glasgow, roedd teimlad angerddol ar y strydoedd. Fydwch chi Glasgow? No. Rhai yma wedi bod yn Glasgow? Dic, Christy? Na ddo. Oeddech chi'n teimlo'r peth. Fi si ar stondin un bora yn un o prif strydoedd Glasgow. Yn hwrtio taflenni fel mae rhywun yn neud, ynddo, a bath o dynas, stribedi ceir, a posteri, ffenas ag ati. Peth arach chi'n neud mewn ymgyrch. A oedd y pobl, oedd ddim rhaid hwrtio nhw, o pobl yn ciwio fyny isio nhw. Pobl o bob oedran ac o bob lliw. Ac oedden nhw'n draw i'r stondin ac yn gofyn am ddefnyddio i ddangos i cefnogaeth i'r bleidlais ia. Ac mae'n deg dweud fod y teimlad yng Nghaeredin yn bell o fod mor gynnes. Felly oedd ddim syndod yn y byd i mi fod Glasgow wedi bleidleisio ia, tra Nghaeredin wedi bleidleisio na. Roedd y bleidlais yn y ddwy ddinas yn adrodd cyfrola am natur yr ymgyrch. Yng Nghaeredin, mae lefel GVA pen, sef mesur o lefel incwm, GVA pen yn sefyll 47% yn uwch na'r cyfartaledd Prydeinig yng Nghaeredin. Yn ochra Clydeside o gwmpas Glasgow, mae GVA pen yn 30% yn is na chyfartaledd Prydain. Yn gyffredinol, mae'r cyfoethogion bob amser yn gefnogol i gadw'r status quo, tra mae'r clodion yn erbyn am newid. A dyna un ffactor amlwg iawn yn y referendum, a'r adwaith yn sgil y referendum. Ond roedd yna lu o ffactora a ddylanwadod ar y canlyniad. A mae werth cofio fod y bleidlais ia wedi cynyddu o lefel o ryw 30% am y rhan fwyaf o'r misoedd cyn y referendum i 45% ar y diwrnod pleidleisio, ac yn wir dros 50% yn ôl rhai pola yn ystod y tair wsos ola. Y ffactor a gynyddodd y bleidlais ia oedd atgasedd o'r toriad ymhlith rhan sylweddol iawn o'r etholwyr. Ar yr ochr arall, bu llu o straeon dychryn yn y cyfryngau. Enghraifft y bytheirio wna gan res o gwmnïau a chorfforaethau a banciau oedd yn bygwth bob math o ganlyniadau erchyll ef ar Alban yn mynd yn annibynnol. A sôn o fysa nhw'n symud i pencadlysoedd a llawer o'i swyddi o'r Alban i Loegr. Pan ddeffrodd y pleidiau Prydeinig i'r posibilrwydd o bleidlais ia, gweithad bygythio, a hynny cwta bythefnos cyn y diwrnod pleidleisio, cafwyd banig glân. Newidiwyd y dacteg o fod yn ceisio creu ofn i un o gynnig addewidion, sef swcro'r pleidleiswyr, os ydyn nhw'n meddwl am bleidleisio ia. Gwelwyd Gordon Brown yn dod allan o'i dwll, gan bwnio Alistair Darling o'r neilltu, a chymryd ar ei hun y ddelwedd o'r ymrifnidog o hyd, a datgan rhes o addewidion i'r Alban, oedd yn cael ei dihongli fel grym dros holl gyfundrefn drethiannol i Senedd Caeredin, grym dros nawdd cymdeithasol a phensiynnau, newidiadau cyfansoddiadol i'w cyhoeddi cyn etholiad mis Mai, gweithgor i gychwyn gweithio ar hyn o fewn mis, ac yn bwysicaf oll, y bydd yr Alban yn parhau i gael y fantais gyllidol aruthrol a gant drwy fformiwla Barnett,
A hyd y gwelir, hynny am byth. Defnyddiodd Gordon Brown y term home rule i ddisgrifio hyn oll, at atgoffwyd y gwylwyr pnawn yma gan Alex Salmond o hynny. Rhoddwyd statws o ymrwymiad ffurfiol i hyn oll gan y Daily Record, prif gefnogwyr y Blaid Lafur yn yr Alban, a gyhoeddodd y pledge ar ei tudalen blaen. The vow. Mae'n gopi o hwnnw fel oedd yn ymddangos. The vow. Fel modd arroddodd yr argraff fod Cameron, yna lun fanna, Cameron a Clegg yn ogystal â Miliband yn cytuno a phob gair a ddaeth o ein ag Gordon Brown. Does gwybod faint o drafod fydd rhyngddyn nhw cyn y datganiad, ac yn sicr ddigon roedd aelodau seneddol ceidwadol yn San Steffan yn gandryll gan a fydd unrhyw ymgynghoriad gyda nhw ynglyn â hyn oll. Ai'r datganiad yna fi'n gyfrifol am y bleidlais yna, does wybod. Ond o'i roddi ac o gael na i annibyniaeth, roedd yr ymgyrch ia am fyny fod Llywodraeth Prydain am gadw i gair. Roedd Cameron mewn sefyllfa amhosib. Ei addewid i'r Alban yn ei arwain mewn un cyfeiriad, a'i blaid ei hun yn ffyrnig yn erbyn. Fwyaf oll yn erbyn y bwriad o orgyllido'r Alban ar adeg pan oedd toriadau ariannol yn tanseilio gwasanaethau cyhoeddus yn Lloegr. Dyna arweiniodd i Cameron ymddangos ar stepiau rhif 10 am 7 gloch y bore, tranoeth y bleidlais, gan addo byddai Lloegr a Chymru a Gogledd Iwerddon yn cael yr un manteision a rhai addawyd i'r Alban, ac byddai pecyn addawyd i'r Alban yn ddarostogedig i gael ateb i'r West Lothian cwestiwn. Sef, fod aelodau seneddol yr Alban a Chymru'n cael pleidleisio ar ddeddfa sy'n weithredol yn Lloegr yn unig, megis addysg a iechyd, tra roedd aelodau seneddol Saesnig ddim yn cael pleidleisio ar ddeddfa o'r math ar gyfer y gwledydd datganoledig. Dehonglwyd ymateb byrbwyll Cameron gan fwyafrif pobl yr Alban, rhai oedd wedi pleidleisio na yn ogystal a chefnogwyr ia, fel camu nôl o'r ymrwymiad a roddwyd gan Gordon Brown. Roedd unwaith eto blas o frad yn y ffordd o Llundain yn trin yr Alban, a hynny o fewn 4 awr ar 20 i'r bleidlais. A nid y toriad yn unig oedd yn cael y bai. Roedd y modd y triniwyd Joan Lamont, arweinydd y Blaid Lafur yn yr Alban, gan Ed Miliband, yn ddigon iddi ymddiswyddo. Ond os oedd y profiad yn fythgofiadwy i mi, ac i lu o bleidwyr yn yr Alban yn ymgyrchu, faint fwy i bobl yr Alban ei hun. Achosodd y referendum i'r Albanwyr o bob oed gymryd diddordeb mewn materion gwleidyddol, llawer ohonyn nhw am y tro cyntaf erioed. Cofnodwyd miloedd o enwau newydd ar y cofrestra pleidleisiau. Cyfran ohonyn nhw wedi gwrthod cyfrestru yn sgil Treth y Pen blynyddoedd yn ôl. Yn arbennig, bydd arbrawf ar ôl pleidlais i bobl ifanc da 16-17 oed yn lwyddiant mawr. Nid i bod nhw i gyd wedi pleidleisio dro naill ffordd na'r llall, ond bydd nhw'n cyfranogi gyda'i awch i'r dadleuon, a mae'n bellach am chwarae rhan canolog yng ngwleidyddiaeth yr Alban a dyfodol i gwlad. Byddai'n dda calon gen i pe bai Ieuenctid Cymru yn canfod yr un lefel o ddiddordeb yn y fodol i gwlad nhw ac yn y broses wleidyddol. Dyna pam y cyflwyniais welliant i fesur Cymru yn hir ar glwyddi, fydd Mawrth dwytha, i ganiatáu i'r cynulliad ostwng oed pleidleisio 16 ar gyfer etholiadau o fewn Cymru'n unig. Ac yn ddifyr iawn, mae Llywodraeth wedi derbyn yr egwyddor ar gyfer unrhyw referendum sydd am ddigwydd yng Nghymru yng nghyd-destun Treth Incwm. Does dim dwywaith fod referendum yr Alban yn ddigwyddiad hanesyddol gyda sgil effeithiau pellgyrhaeddol iawn i wleidyddiaeth Prydain. Daeth gwleidyddiaeth yr Alban yn fyw yn yr wythnosau arwain at y 19 o Fedi, ac yn ei sgil ymddengys fod chwalfa i'r hen batrwm Prydeinig yn yr Alban. Yr elfen amlyca hyn oedd y dadfeithiad sylweddol gyda'r Blaid Lafur. I lawer o sosialwyr yr Alban, yn eu cynefinoedd ochrau Glasgow, roedd yn ergyd difrifol gweld Gordon Brown, Alistair Darling a Jim Murphy, aelodau seneddol llafur o'r Alban, yn cyd-ymgyrchu llaw yn llaw a David Cameron a Nick Clegg. Roedd neges amlwg iddyn nhw fod dyfodol Prydain yn bwysicach na dyfodol y Blaid Lafur i'r gwleidyddion Prydeinig hyn. A gobrin all unrhyw yn synnu os ymateb llawer o bleidleiswyr llafur yr Alban, y rhai oedd wedi dechrau cael ei swyno gan wlad annibynnol di-dori, oedd iddyn nhw hefyd benderfynu fod eu gwlad nhw, yr Alban,
bellach yn bwysicach na'r Blaid Lafur iddyn nhw. Ac yn ei miloedd gwelwyd nhw'n ymuno ar SNP. Aeth aelodaeth yr SNP i fyny o 24 o filoedd cyn y referendum i dros 80,000 o fewn mis, mwy na treblu. Yr SNP bellach ydy'r blaid fwyaf o bellffordd yn yr Alban, gyda mwy o lodau na'r Democratiaid Rhyddfrydol drwy Brydain gyfan. Mae'r swing o lafur i'r SNP i weld yn y polau piniwn. Mae 3 pôl wedi cymryd yn ystod y pythefnos dwytha, gan YouGov, gan Ipsos Mori a gan WOS. Ac yn ôl yr rhain, byddai etholiad San Steffan heddiw yn arwain i'r SNP godi o'r 20% y gyda nhw yn 2010, 20% o'r bleidlais ar gyfer San Steffan pryd hynny, i rhwng 43 a 52% o'r bleidlais. Byddai hynny'n ddigon i gipio rhwng 46 a 54 o seddi o'r 59 sedd sydd yn yr Alban yn hir gyffredin. Byddai llafur a'i pleidlais i lawr o 42% yn 2010 i rhywbeth rhwng 23% a 28%. Byddan nhw'n disgyn o 41 sedd sydd gen nhw ar hyn o bryd i rhwng 4 sedd a 3 sedd ar 10. Yn y pola yma i gyd, mae'r toriad yn colli'r unig sedd sydd gen nhw a'r Democratiaid Rhyddfrydol ar y gorau yn cadw 1 sedd, sef Orkney a Shetland, sydd ddim yn rhan o brif tir yr Alban rhywun bynnag. Byddai canlyniad o'r math yn gwbl chwyldroadol, a mae'n ddigon posib na fyddai'r toriad na'r Blaid Lafur yn gallu ffurfio llywodraeth yn San Steffan heb ddod i ryw ddealltwriaeth gyda'r SNP. Mae'n eironi mawr fod y Blaid Lafur, gyda'r cymhellion i wrth sefyll annibyniaeth oherwydd i hofn y bydden nhw'n colli y fantas o 23 o seddi sydd gen nhw dros bawb yn yr Alban heddiw, i fod nhw wedi gwrthwynebu newid cyfansoddiadol am resymau hunanol fel hyn, diegwyddo, yn nawr yn cael eu cosbi trwy'r ffaith y gallan nhw fod yn colli'r siawns o gael mwyafrif seneddol pryn bynnag. Trist. Mae yna wers i Dafydd Cameron hefyd. Mae'n ddigon posib y bydd ynta yn dychwelyd i San Steffan i'r Senedd nesaf fel y blaid fwyaf, ond heb fwyafrif dros bawb, a'r SNP yn dal y fantol a ddwy nôl at hynny. Ac mae'n werth nodi y bydd yr SNP yn o bob tebyg yn ymladd etholiad cyffredinol nesaf, fis Mai nesaf, ar manifesto o sicrhau difo max, gan ei bod nhw yn gorfod derbyn canlyniad y referendum dros dro, a felly'n derbyn na fydd annibyniaeth yn nod cyredadwy o fewn y flwyddyn neu ddwy nesaf, mae hynny sy'n, wrth gwrs, yn parhau fel i nod cyfnod hir. Os felly, ni fydda gan Cameron unrhyw ddewis, ond i roddi i bob pwrpas hunanlywodraeth gyflawn, y difo max i'r Alban, sef bron bopeth ar wahân i amddiffyn materion tramor y frenhiniaeth ar bynt. Ac efallai bydd rhaid iddo rwsyd ddarparu hyd yn oed llais i'r Alban o fewn sefydliadau Undeb Ewrop. Os yw Mr Cameron yn gorfod ildio hyn, bydd yr SNP wedi cyrraedd y nod o hunanlywodraeth sylweddol i'r Alban gweitha colli'r referendum. Wedi dweud hyn, mae yna lawer o bobl yn Llundain sy'n dal heb sylweddoli maint y ddaeargryn wleidyddol yn yr Alban. Ar yr un llaw, fe welwch chi aelodau seneddol yr Alban yn crwydro'r coridora fel tasen nhw wedi cael eu taro fel gan fellta, ac a esau felly hefyd fel cysgodion llwyd yng nghynteddas tir arglwyddi. Tra ar yr un pryd, mae gwleidyddion Saesnig fel tasen nhw ddim callach o'r hyn a ddigwyddodd, gan gredu yn sgil y bleidlais na fod y byd yn parhau fel y byd cyn y bleidlais. Yn ddigon difyr o fynd at sylwebyddion oddi allan i ddiria caeedig San Steffan. Fe gewch chi sylweddoliad llawn hyd yn oed dychryn wrth feddwl am y oblygiadau. Roeddwn ni mewn seminar a drefnwyd gan y Federal Trust tair wsos nôl. Cafodd y farn cyffredinol ymhlith y gynulleidfa i grynhoi gyda'r geiriau, a dwi'n dyfynnu sawl un yn siarad hynna, the British Constitution is heading for a train crash. Ac mae'r argyfwng cyfansoddiadol i weld ar sawl lefel. Os yw Mr Cameron neu Ed Miliband, pe bai ynta'n cael dychwelyd fel y blaid fwyaf, yn methu a chyflawni addewidion hyn i'r Alban, yna gallwn ni fentro y clywni unwaith eto'r alwad am annibyniaeth. Ni'n clywed o'i bob propos gan Alex Salmond heddiw yn dydyn. Ac o bosib referendum arall yn llawer cynharach na'r ddisgwyliad fysa'n genhedlaeth gyflawn cyn ailofyn y cwestiwn. Ac un ffactor allai yrru hyn yn gyflymach fydd ydy'r posibilrwydd o Brydain fod yn cael referendum ar ein hylodaeth o'r Undeb Ewrop.
Mae'n mwyafrif clir yn yr Alban dros aros o fewn Ewrop. Os yw Prydain oherwydd pleidleisio Lloegr yn dewis gadael yr Undeb Ewropeaidd, byddai llawer yn yr Alban yn gweld hynny fel yr hoelen olaf yn arch Prydeindod, ac yn newid o fod yn pleidleiswyr na i fod yn pleidleisio ia mewn referendum. Gwell gennyn nhw fysa'r Alban annibynnol o fewn Ewrop na fod yn rhan o Brydain mewnplyg o fi allan i Undeb Ewrop. Un o'r pethau cyntaf i Nicholas Sturgeon ddatgan ar ôl ei chynabod fel arweinydd nesaf SNP, yn cael ei choroni wrth gwrs heddiw yn ei cynhadlen nhw, a mae'n dda gweld hi a Leanne Wood, ochr yn ochr, dwy ddynas blaengar o'r un genhedlaeth yn arwain y ddwy wlad. Dywedodd Nicola y byddai'n gwbl anerbyniol i Brydain adael Ewrop os oedd pobl yr Alban wedi pleidleisio dros aros i mewn. Pe bai Llywodraeth Prydain yn mynnu gyrru mlaen a gadael Ewrop, meddai, byddai hynny'n anorfod yn arwain at ail referendum ar annibyniaeth yr Alban. Mae'n rhy gynnar i ddarogan beth fydd yr effaith cyfnod hir o hyn oll, ond yn sicr ddigon mae yna newidiadau mawr ar y gweill. Nid yn unig i'r Alban, ond yn bwysicach i ni yma yng Nghymru. Wrth ddadansoddi y sgil effeithiau tebygol i Gymru, rhaid edrych yn gyntaf ar y cyfnod byr o flwyddyn nesaf sef dros etholiadau San Steffan ym Mai 2015 ac i mewn i'r Senedd nesaf. Rhaid gofyn beth fydd y newidiadau cyfansoddiadol fydd yn deillio o ymateb y pleidiau Prydeinig i referendum yr Alban, pwy bynnag fydd yn ffurfio Llywodraeth nesaf Prydain. A dyna na i heddiw. Yna mi fydd angen edrych ymlaen i'r etholiadau'r Cynulliad Cenedlaethol yn 2016, Cadeirydd o ddiddordeb mawr i chi, ac i chi, Mr Alun Fred Jones, o'r pensiwn yn eich gwahodd chi pryd hynny. Ac hefyd fydd angen edrych ar o'r bosib yn dyfodol ni fel Cymru o fewn Ewrop. A bydd hynny, dwi'n tybio, yn arwain at y cyfnod bydd y cwestiwn ynglyn ag annibyniaeth yr Alban yn sicr o fod wedi codi eto, ac yn ofob tebyg y tro nesaf yn arwain at bleidlais ia, ac yn sgil hynny daw trydydd cyfnod a llymestyn am sbel go hir o bosib, sef y cwestiynau ynglyn ag annibyniaeth i Gymru hefyd os di'r Alban wedi mynd yn annibynnol. Pe mae'r Alban yn pleidleisio ia, bydda sgil effeithiau gweddol amlwg wedi cael ei gweld bellach. Bydda'r Alban yn datblygu fel gwlad ar wahân, ond bydda perthynas glos rhwng yr Alban a gweddill Prydain. Os, fel byddwn ni'n disgwyl, bydda'r Alban wedi mabwysiadu'r bynt ac yn rhan o undeb tolla Customs Union gyda gweddill Prydain. Bydda cydweithio yn rheidrwydd arnyn nhw. Bydda'r Alban bron i sicrwydd wedi cael mynediad i Undeb Ewrop, felly byddai'r berthynas gweithredol agos yn datblygu o'r newydd. Ond byddai un newid arwyddocaol iawn i Gymru, sef y tebygrwydd mae llywodraeth geidwadol bydda'n y llywodraethu ni o Lundain am gyfran sylweddol yr amser. Does gen i ddim amheuaeth yn y byd y bydda'r Alban yn wlad ffyniannus, a byddai hynny'n codi fwy o awch yng Nghymru i fentro yn yr un cyfeiriad. Ond nid felly fi. Falle ddaw yn ôl, ond ddim ar hyn o bryd. Ac mewn ffordd, mae'n llawer anoddach i ddarllen y ffordd ymlaen yn yr amgylchiadau sydd ohoni heddiw. Y man cychwyn ydy derbyn na all beth a barhau fel maen nhw, a dim oll y newid yn yr Alban gyda referendum. Bydd ysgytwad sylweddol i'r sefydliad Prydeinig wrth iddyn nhw orfod ystyried. Llawer am y tro cyntaf, y posibilrwydd bod yr Alban am adael y Deyrnas Gyfunol. A mae werth nodi'r hyn sydd eisoes ar y gweill, wrth i'r pleidiau Prydeinig geisio dangos i bod nhw'n ddiffiant wrth gynnig adduned, yr faw, yr adduned bondi grybwyll a wnaed i'r Alban yn hwyr yn yr ymgyrch. Mae amlinellu'r ffordd ymlaen ar gyfer yr Alban yn disgyn i Gomisiwn Smith a sefydlwyd tranoeth diwrnod y referendum a'i canllawiau nhw ydy er dwi'n dyfynnu to convene cross-party talks and to facilitate an inclusive engagement process across Scotland to produce by the 30th of November 2014, so heads of agreement with recommendations for further devolution of powers to the Scottish Parliament. This process will result in the publication of draft clauses by the 31st of January. The recommendations will deliver more financial, welfare and taxation powers, strengthening the Scottish Parliament within the United Kingdom. Mae'r 5 plaid sydd yn Senedd yr Alban wedi cynrychioli ar y Comisiwn gan gynnwys John Swinney, gweinidog cyllid yr SNP, a Linda Fabiani, hefyd yr SNP, fy'n gynullydd Pwyllgor Materion Datganoledig Senedd yr Alban. Mae aelodaeth yr SNP yn arwyddocaol,
Yn y gorffennol, bydd nhw wrthod cydweithio a phleidiau eraill a'r bwyllgorau'r math, gan fyny mae nid datganoli oedd i nod nhw ond annibyniaeth. Bydd beirniadaeth sylweddol ohonyn nhw yn hynny o beth, agwedd gyda llaw tra gwahanol i agwedd Plaid Cymru. Bydd blaid efo Urfil ap Gwilym fel cynrychiolydd ar Bwyllgor Silc, a fe lwyddodd i sicrhau argymhellion eitha trawiadol trwy gydweithio efo'r pleidiau eraill. Ond yn ôl i'r Alban, y disgwyl yw y gwelwn ni bapur gwyn yn neud drafft ddeddfwriaeth erbyn diwedd mis Chwefror, yn dangos yn glir bod bwriad i dderfyn y meysydd y cyfeirir atynt gan Bwyllgor Brawn. Bydd hynny cwta fus cyn diwedd y Senedd a dechrau ymgyrch etholiad cyffredinol ac yn heli'r wrth gwrs ar y 7 o Fai nesaf. Yr argymhellion sy'n ymddangos yn y papur gwyn fydd yn debyg o ffurfio asgwrn cefn yn hyn a roddir gan y pleidiau Prydeinig yn ei manifesto etholiad ar gyfer dyfodol yr Alban. Fe addawodd Cameron fodd bynnag na chai Cymru i hanghofio. Felly rydyn ni'n sicr o gael mwy o ddatganoli, ond y cwestiwn ydy faint yn fwy. A fydd mewn unrhyw fodd yn cymharu ar hyn ddaw i'r Alban, ac a fydd o yna unrhyw ymrwymiad i gywiro'r anhecwch a phwysol yma Cymru'n dioddau o safbwynt yn tangyllido a chymharu ar Alban. A mae'n werth ail adrodd. Fe glywch chi lawer iawn am hyn dros y cyfnod yn arwain i'r etholiad. Pe bai Cymru'n cael yr un lefel o gyllid ar hyn a gaeth Senedd yr Alban trwy fformiwla Barnett, ar ôl addasu ar gyfer poblogaeth ac ar gyfer y gwahanol feysydd sydd wedi datganoli, sa'n ni'n cael 1.2 biliwn o bunnoedd mwy na'r hyn a gawn ni heddiw. Ar arian all wneud byd o wahaniaeth i'n ysbytau, i'n ysgolion, i'n ffyrdd, i'n cynghorau lleol ag ati. A mae'r lefel presennol o gyllido wedi i addurnedu i'r Alban am gyfnod amhenodol i'r dyfodol. A mae'n rhaid i Gymru fyny drwy gydol yr etholiad yn bod ni hefyd yn cael yn trin yn ddim llai ffafriol na'r Alban. Felly beth ydy'r rhagolygon? Un datblygiad difyr bythefnos yn ôl oedd i'r pedwar arweinydd plaid yn y cynulliad arwyddo datganiad ynddo. Ydy datganiad wedi cael ei drafod bellach a wedi ei basio gan y cynulliad? Ydy. Yn i'n meddwl hefyd, ei wsos dwytha, neu pryd bynnag ydych chi ar agor ar ôl hynny tymor felly. Ac oedd y datganiad arwyddwyd gan y pedwar arweinydd, gan Carwyn Jones, gan Leanne Wood, gan Andrew R.T. Davies a gan y Lib Dem, Mrs Williams. Dyma oedd y pwyntiau. I Gymru gael yr un model o ddatganoli ar Alban. Yn ail, hawl i'r cynulliad benderfynu ar y drefn ethol yng Nghymru, y proses ethol i ddod dan y cynulliad yn dan San Steffan. Y dylid gweithredu argymhellion Pwyllgor Holtham a Silc yn llawn, fod angen sefydlu trefn newydd o gyllido teg i Gymru, clywch, a fod cynnydd yn y lefel benthyca sydd gan y cynulliad ynghyd â phwera dros treth gorfforaeth a treth hedfan. Yn hyn o beth, mae patrwm gwleidyddiaeth Cymru yn wahanol i'r Alban, ac mae'r dymuniad i gydweithio yn rhan mawr o'n gwneithuriad ni yn wleidyddol. Dudodd Gwynfor wrthai droion, a ddylsyn ni byth danbrisio dymuniad pobl Cymru i ddod at ei gilydd i uno yn ei dyheadau, a roedd Gwynfor yn iawn. Gwelwyd hyn gyda Pwyllgor Silc pan gafwyd argymhellion unfrydol ar draws y Pedair Blaid. O safbwynt newidiadau cyfansoddiadol, rydyn ni'n ffodus iawn o'r Pwyllgor Silc wedi cwblhau ei gwaith a bod y ddau adroddiad bellach wedi cyhoeddi. Mae Mesur Cymru yn mynd trwy'r Senedd ar hyn o bryd, felly yn trafod am bron 7 awr dim Mawrth ar lawr sydd yr llwyddi. Mae'r mesur yn caniatáu y Lywodraeth Cymru yn ddarostryngedig i referendum arall, gael rheolaeth dros gyfran o dreth incwm a godir yng Nghymru, gyda'r hawl i amrywio'r raddfa dreth. Hefyd rhoddi'r hawl i fenthyca o fewn terfynau, dros gyhoeddi bondiau i godi cyllid ar gyfer buddsoddi yn yr economi, ac ar gyfer dyfeisio trethi newydd os ddaw cyfle. Sy'n ni'n gobeithio trethi ar ffracio bydd felly, dys yna'r cyfle yn dod yn de. Hyd yma, da ni wedi methu a chael rheolaeth dros y dreth gorfforaeth y bydd Gogledd Iwerddon ac efallai yr Alban yn cael y pwyra hyn. Hefyd yr wsos hon, gython ni ar ddeall y bydd papur gwyn newydd ar bwyra'r cynulliad yn ymddangos erbyn dydd Gwyl Dewi, ac bydd hwn yn cynnwys newid model datganoli Cymru o'r system anelwig cymles sy'n ohoni ar hyn o bryd i'r model sydd gan yr Alban a Gogledd Iwerddon, sef y model o bwyra cadwedig, y Reserve Powers Model.
ble mae'r awdurdod dros bopeth yn wylo'r cynulliad ac eithrio materion hynny sydd yn benodol wedi dyfarnu yn garwedig i Lundain, megis dros yr economi, pensiynau, frenhiniaeth, amddiffyn materion tramor. Bydd yn ddifyr iawn a gawn ni weld cyfrifoldeb dros blismona a carchardau a'i peidio yn cael ei datganoli. Mae rhain wedi datganoli'r Alban a Gogledd Iwerddon, fe argymellodd silc dylsynodod i Gymru. Felly mae'r rhagolygon da gwelwn ni symud tuag at ddatganoli llawer mwy sylweddol na'r hyn sy'n bodoli heddiw. Ond bydd hynny yn dibynnu ar nerth Plaid Cymru yn sgil etholiad fis Mai. Nerth yr SNP sy'n gyrru pethau ymlaen yn yr Alban, a dim ond nerth Plaid Cymru a wneud hynny hefyd dros Gymru. Y cwestiwn yw, a fydd y pleidiau Prydeinig yn rhoddi'r Alban neu i Gymru yr hyn mae trigolion y ddwy wlad yn dymuno i gael. Mae Paul Iwgyf ddoe wedi dangos fod 63% o bobl Cymru yn gefnogol i Gymru cael yr un pwerau datganoledig ar Alban. Byddai hynny'n dibynnu'n llwyr ar nerth y ddwy blaid yn y Senedd newydd. Y broblem fawr i bleidiau Llundain ydy hyn. Roedd yr arddewidion a wnaed gan Gordon Brown wedi dehongli yn yr Alban fel Difo Max, sef reolaeth gan Gaeredin o bopeth heblaw am ddiffyn materion tramor y bynt ar frenhiniaeth. Roedd canllawia'r Comisiwn Smith yn cyfeirio at more taxation powers, ddim at all taxation powers. Polisi'r SNP sy'n cael ei gyflwyno i Smith gan Unidog Cyllid John Swinney ydy bod yn disgwyl i'r Alban gael yr hyn a elwir fiscal autonomy, sef hawliau llawn dros pob agwedd o faterion cyllid, maint trethi, maint y gwario a benthyca. A mae yna le yma a di'n bosib cael y maint yma o reolaeth o fewn gwladwriaeth unol, unitary state. Creu'r llawer mae'r unig ffordd o ddarparu hyn, heb fod yr Alban yn annibynnol, byddai trwy greu trefn ffederal, fel sydd yn yr Unol Daleithiau neu'r Almaen. Dan drefn felly byddai Llywodraeth ganol yn gyfrifol am rhai trethi, fel treth ar werth, sy'n gorfod cael ei redeg ar rafa y ledled Prydain dan reolau Ewrop. A fysa trethi eraill, enghraifft treth incwm, yswiriant gwladol, treth tanwydd, treth tobacco, treth alcohol ag ati yn cael ei codi ar lefel taleithiol fel sy'n nhw'n dweud, megis yr Alban ia. Ond efo pwy arall? Os ydy'r Alban yn un uned o fewn federaliaeth, be di'r uned arall? Gweddill Prydain i gyd efo'i gilydd? Gwo brin. Mae datganoli eisoes yn bodoli. Felly, yn ôl bob tebyg, y taleithiau eraill fysa Cymru, Gogledd Iwerddon a Lloegr. Yntau Llanbarth a Lloegr. Byddai'n gydnabyddedig fel rhanna o federaliaeth. Ond byddai'r Llywodraeth Federal yn hyd a banc Lloegr yn dal efo'r hawl i osod maint y benthyca oherwydd yr oblygiadau ar werth y bynt. Mae eisoes yn amlwg nad ydy gwleidyddion y pleidiau Prydeinig yn Lloegr wedi dechrau derbyn oblygiadau pellgyrhaeddol y math yma o newidiadau. Mae'r Blaid Lafur eisoes yn chwilio am ddihangfa rhag gorfod penderfynu. Maen nhw'n galw am sefydlu comisiwn neu gonfensiwn i edrych i mewn i'r hoff ateb. Hynny yw, i oedi am flynyddoedd cyn gweithredu. Mae pobl wedi cymharu comisiwn brenhinol efo ci efo asgwrn. Sef mae'r ci yn claddu'r asgwrn, ond yn wahanol i'r ci, dydy comisiwn byth yn mynd yn ôl at yr asgwrn wedi claddu. Y comisiwn brenhinol dwythau ystyried cyfansoddiad oedd Comisiwn Kilbrandon, sefydlwyd yn 1968, adrodd diwedd 73, 5 mlynedd a hanner yn diweddarach. Mae pobl yr Alban yn sylweddoli fod pob perygl y gan nhw i twyllo unwaith eto. Dyna sydd wedi gyrru pleidleiswyr llafur yn arbennig yn ei hyrdda i ymuno ar SNP, neu i ddatgan i bwriad i bleidleisio dros nhw yn yr etholiad fis Mai. A bydd hyn yn arwain bron yn anochel i dyfiant sylweddol yn nifer aelodau seneddol yr SNP yn San Steffan y fis Mai, ac ar hyn o bryd mae gan yr SNP 6 aelod seneddol yno, ond fe gofiwn ni yn gorffennol iddyn nhw fod a chynifer ag 11 rhwng 74 a 79. Mae'n ddigon posib fis Mai nesaf, gan i weld yn dychwel i San Steffan rhwng 20 a 30 o aelodau seneddol yr SNP. Mae hefyd yn edrych ar sail pola diweddar na fydd llafur na'r toriad efo mwyafrif dros bawb. Os ydy'r democratiaid rhyddfrydol yn cael ei chwalu fel mae'r Polan darogan, ac os ydy UKIP yn ennill falla dwsin o seddiad, dwi fy hun yn ama hynny. Mae'n bosib iawn a gweld ni grŵp SNP, Plaid Cymru a'r Gwirfion sy'n cydweithio ar hyn o bryd o fewn y Senedd Bresennol, bod y grŵp yn ddigon mawr i ddal y fantol. Yn amlwg, yr SNP fydd ar llais cryfa yn y math sefyllfa, ond mae llawer o amcanion yr SNP a Plaid Cymru yn gyffredin.
A dwi mewn trafodaethau efo aelod seneddol o'r SNP ar hyn o bryd i geisio sefydlu dealltwriaeth ar gyfer yr etholiad. Ac yn gweithio agos iawn efo Stuart Hosey, aelod seneddol, a etholwyd heddiw yn ddirprwy i Nicola Sturgeon. Sut byddai'r SNP yn debyg o weithredu peth ydyn nhw yn dalefantol? Mi fysa nhw'n wedi cynyddu trwy ennill pleidleisiau oddi ar y blaid lafur. Roedd llawer o'r pleidleiswyr yn credu mai trwy annibyniaeth y gallu cael gwarad at toriad unwaith ag ambyth. Dan yr amgylchiadau hyn, byddai'n dra'n hebyg i'r SNP gyngreirio gyda'r toriad yn San Steffan. A mae Nicola Sturgeon wedi datgan hynny yn glir. Y terbygrwydd ydy na fyddan nhw yn cyngreirio gydag unrhyw blaid, heblaw o bosib yn dod i ddealltwriaeth gyda'r blaid lafur, os hyd i'r blaid fwyaf, i gydweithio hyd braich gyda Miliband ar yr amod y bydda'r Llywodraeth yn cadw i gair ac yn gweithredu'r rhaglen Difo Max ar gyfer yr Alban, rhywbeth tebyg i'r hyn a ddawyd cyn y pleidleisio fis Medi. A nod ni fysa ceisio sicrhau yr un gymaint o Difo Max i Gymru. A phwy a wyr. Efallai gwelwn ni'r hen gyfaill Alex Salmond yn ôl yn San Steffan. Os ydy yna fe dybio, fydd yna lawer iawn o wleidyddion Lloegr yn fuan iawn yn dechrau difaru na chafwyd pleidlais ia yr angheniad yr Alban. Yn hytrach na cael Alex a'r SNP yn lliwio cwrs wleidyddiaeth Lloegr. Nid oes rhaid dweud bod hyn oll ac arwyddocâd aruthrol i Gymru ac i Plaid Cymru. Byddai peryglon gwirioneddol yn deillio o sefyllfa ble byddai 30 AS gan yr SNP a dim ond 3 gan Plaid Cymru. Gallai ni gael yn gyrru i'r ymylon. Mae gennym ni ar hyn o bryd glymblaid sy'n cynnwys 10 aelod seneddol, 6 SNP, 3 Plaid Cymru a Caroline Lucas yr unig aelod gwyrdd. O ia, ac ambell aelod o direglwyddi pan mae'n gallu mynychu'r cyfarfodydd. Pe mae'r SNP efo 90% o aelodaeth y grŵp, bydden nhw'n naturiol yn dominyddu. Ond eto, fe all 30 o seri fod rhy chydig i ddalfantol, a 35 yn ddigon. Mae'r SNP yn ddigon call a chyfeillgar i weld buddiannau ddyn nhw yn ogystal â Chymru os da ni'n cydweithio am gilydd. Mae hyn yn tanlinellu mor gyfan gwbl angenrheidiol ydy o'i Blaid Cymru ennill seri ychwanegol yn yr etholiad y fis Mai. A dyna'r prif reswm pam wedi derbyn yr her i weithio fel cydlynydd etholiad y blaid dros y cyfnod yn arwain i'r etholiad. Bydd nerth grŵp seneddol Plaid Cymru yn bwysig o safbwynt lefel y cydweithrediad gyda'r SNP, o safbwynt hygrededd y blaid ac o safbwynt y sylw a roddir i Gymru o fewn unrhyw senedd newydd. Bydd hefyd yn dylanwadu'n drwm ar sut gynigion cyfansoddiadol fel ger bron ar gyfer y strwythurau llywodraethol o fewn gweddill yn Ystrad Prydain. Yn sylfaenol, nerth Plaid Cymru fydd yn dylanwadu a'i 4 ochrog fydd cyfansoddiad Prydain gan barchu bodolaeth yr Alban, Cymru, Gogledd Iwerddon a Lloegr. Ynta fydd hynna'n lywodraeth sylweddol i'r Alban, ond Cymru a Gogledd Iwerddon yn cael yn trin fel rhanbarthol Lloegr. Does prin rhaid dweud mor sylfaenol ydy'r ystyriaeth yma o safbwynt unrhyw genedlaetholwr Cymraeg. Hon yw'r gyntaf o 6 ddarlith fyddai'n Mhwyllheli wsos i heno yng Nghaerfyrddin yn Llanelli fis nesaf yn Abertawe a Chaerdydd yn y flwyddyn newydd. Byddai'n edrych yn fwy manwl pryd hynny ar agweddau megis ystyr annibyniaeth yn yr 11 ganrif ar 20. Pa mae rhaid i Gymru gael llais yn Ewrop? Beth yw'r dewisiadau ar gyfer diwygio San Steffan, hyn nes gawn ni ymreolaeth, a sut fyddwn ni sicrhau gwell gyfiawnder economaidd i Gymru, hynny a mwy. Ond nid trwy siarad yn un hunan mewn neuaddau fel hon, a mae ennill y dydd i Gymru. Mae rhaid ni godi lefel yn gweithgarwch fel plaid os yna ni am gael y canlyniadau angenrheidiol fis Mai. Y pen wthnos yma, mae Plaid Cymru'n lansio 1000 dros y Sul, ymdrech i geisio chyrraedd 1000 o bleidleiswyr ym mhob etholaeth drwy Gymru. Fyddai i fy hun allan bore fory, cyfarfod am hannu 10 garej bofiad yn ei cyfarfod, i wneud yn rhan ni i ail ethol Hywel Williams, sydd gyda llaw yn aelod seneddol uchel iawn i barch yn San Steffan, un o gaderyddion pwyllgor gorau'r Senedd, a'r aelod sydd wedi gwneud y mwyaf dros yr iaith Gymraeg o bawb sydd yno. Mae o'n heiddi cael ei ail ethol, a bydd yna griwiau'n cyfarfod bore fory yng Nghoed Mawr Bangor hefyd os dwi'n darllen iawn, fel sy'n digwydd mewn dros 100 o leoliadau ledled Cymru y penwythnos yma. Mwyn gofyn i bobl Cymru am eu cefnogaeth, mae angen hynny a mwy. Dangosodd yr SNP yn etholiad 2007 pan ddaethon nhw y blaid fwyaf yn Senedd yr Alban, eto'n 2011 pan ddaethon nhw fwyafrif dros bawb,
ac yn arbennig yn y referendum, sut fath o ryddyn sydd iddyn nhw. Maen nhw'n fodlon torchi llewis mwyn adeiladu dyfodol newydd i'w cenedl. A da ni, pobl Cymru, yr un mor eiddgar dros yn tir, dros yn iaith a dros yn cymunedau. I gymeryd ar yn sgwydda ni yn hunan y gyfrifoldeb dros adeiladu economi newydd, dros sicrhau cyfiawnder cymdeithasol, dros warchod yn hamgylchedd unigryw a dros dyfodol yn iaith a'n diwylliant. Mae'r cyfle gennym ni, ond cwta 6 mis i fanteisio'n llawn ar y cyfle unigryw hwn. Mae'n gyfnod gwbl hanesyddol, sy'n agor i bobl Cymru yn sgil datblygiadau yr Alban. Gwae ni os ydyn ni'n rhydd i ymadferth i ymateb i'r her, ond bendith arnom fel gwlad a chenedl os allwn ni, ac yn arbennig y genhedlaeth ifanc godi i'r sialens, fel y bydd pobl Cymru mewn hanner canrif yn edrych yn ôl a dweud mai dyma'r flwyddyn pan ddeffrodd Cymru hefyd a pan sicrhawyd dyfodol i'r genedl hon a'i phobl. Diolch yn fawr.